Ce soir, permettez-moi de vous conter l'histoire d'Icelle et d'Icelui, allant par monts et par vaux, cherchant une place, un placard, un ancrage. Confiants, ils vont par villes et villages, les bourgeois, les regardant suspicieusement, maussadement. Les portes, les volets fermés, en pleine journée, enfin pas complètement, à peine ajourés, ils sont observés. C'est vrai que leur vêture fait peine, une méchante veste trouée, élimée, dentition en presque absence, pas tout à fait noircie, par le manque de tendresse de la vie. Icelle et Icelui ne demandaient qu'un verre d'eau, une miche de pain, un mauvais brouet. Ils erraient par les chemins crottés, les soirs d'orage, se blottissaient l'un contre l'autre dans une grange abandonnée. L'espoir chevillait au corps, ils contemplaient les étoiles, cet infini, rêvaient d'un ailleurs proche, pensaient à bon droit qu'ils avaient leur place quelque part, faisant bonne figure, imaginant bien des stratagèmes pour vous complaire, beaux compères. Cependant, vos regards fermés, au cœur barricadé, n'avaient rien d'engageant. Icelle et Icelui étaient de tendres compositions et tenaient en bandoulière leur seule richesse, la confiance en un lendemain radieux. Ils avaient un problème, où qu'ils aillent, ils n'étaient pas d'ici, aucune parentèle. Les braves gens avaient peur. Icelle, cheveux hirsutes, visage crasseux, Icelui n'était pas davantage à son avantage. Pantalon troué, pourtant il faisait un effort et avait trouvé une cravate, pensant que cela le rendait plus présentable. Les villageois avaient soif de certitude, d'immuabilité, de chaîne d'infos, leur ressassant la dangerosité du monde extérieur. Elle leur promettait l'hallali. Icelle, Icelui voyait bien l'esclavage volontaire des habitants des hautes tours, des petits bourgs. De l'ailleurs, ils en venaient, et ce n'était pas plus mal qu'ici. Pas mieux non plus, une étrange duplication des mauvais sentiments, de la défiance. Ils avaient pour tout compagnon la solitude, des sabots du siècle dernier, une modeste gourde où il n'y avait, je vous l'assure, que de l'eau, voguant vers l'horizon qui à chaque pas s'enfuyait. Là-bas, où ça? Plus loin, encore et toujours, sans perdre espoir, il parcourait les plaines, escaladait les montagnes, rencontrait 1000 cultures, vivait de l'air du temps. C'est ce que n'aimaient pas les braves gens, indigents derrière leur haute tour, accrochés à leur nappe et vaisselle, embellissant l'intérieur de murs de pierre, ils avaient l'âme sèche. Haro aux étrangers, à bas la vermine, vociférait l'homme public, véritable putassier des urnes vengeresses, criant « À bas ce qui n'est pas moi, à bas la différence, vive l'indifférence ». Le bon citoyen, l'œil oblique, oubliait de regarder vers l'espoir, vers demain.